un sacco di anni, dai, dici qualcosa, con chi hai studiato? Con Giampaolo Piredda e Totore Chessa. Quindi... Niente. E quindi innesca, quindi ce ne andiamo e lo lasciamo qua, insomma. Michele Agus, un applauso. Thank you.